Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-agi-nneɣ, ansuf yes-wen, aytmaten taysetmatin, anda ma tellam, tadwilt-agi-nni imi nsemma Awali umaḍal, yeɛni tamuɣli n ddunit. Sɣur-i kra inebgawen, widak ara ɣ-d-isfehmen ass-agi-nni. Nɛeddi, Sami, mreḥba yes-k, ansuf yes-k. Muḥend, akked d Leḥlu, azul fell-awen. Wagi d lferḥ d ameqqran imi nella akka lwaḥid, i wakken ad nqeṣṣer cwiṭuḥ, ad nesɛeddi cwiṭ n teswiɛt n lbaraka. Tanemmirt. Awali umaḍal. Sami, sefhem-aɣ-d cwiṭuḥ d acu i d awali-agi umaḍal. Nekkni s Leqbayel ur t-nessin ara tinwa-yaw. Ya, yella wagi a Qader, yesɛa ara tamiḍrant-agi, le concept-agi, awali umaḍal, si tmeslayt-nneɣ, neɣ i t-nesɛa ara seg yidles aqbayli, neɣ seg yidles amaziɣ s umata. Meɛna, xas akken i nesɛa ara awal-agi, ula d nekkni, akken nella d Leqbayel, akken nella d Imaziɣen, nettwali amaḍal. Yella wacu i nettwali. Ihi, awal-agi umaḍal yusa-d si tfelsuft talmanit, la philosophie allemande. Tamiḍrant-agi-ni semman-as ifelsafiyen ilmaniyen Weltanschauung. Awal-agi n telmanit, Weltanschauung, yesɛa deg-s sin wawalen. Welt d isem umaḍal, le monde. Anschauung d isem n uwali, la vue. Ihi, din kan imusnawen suqlen-d, ils ont traduit awal-agi n telmanit, Weltanschauung, ar teglizit qqaren-as world view. S tefransist qqaren-as awali, la vision du monde. Ma nekkni qqareɣ-as s teqbaylit tatrart neɣ s tmaziɣt tatrart, awali umaḍal. Saḥit, Sami. Yeɛni, tawali-agi-ni, awali umaḍal, tamuɣli n ddunit, s teqbaylit i nessen nekkni taqbaylit-agi-ni, nekkni s imecṭaḥ-agi-ni, s menwala-agi-ni, ur nezmir ara, llan wayen ur nessin ara, kunwi ad aɣ-teslemdem. Yelha neɣ ur yelha ara? D acu yeɛni i d azal-is? Ya, awali umaḍal yesɛa azal ameqqran. Amahat ilaq dagini ad d-fkeɣ tabadut-ines, la définition-ines. Ilaq bac kan wid i ɣ-d-isellen ad ẓren d acu i d awali umaḍal. Awali umaḍal, la vision du monde, d tagzut tamedrut et de la compréhension fondamentale n wayen i yellan d tilawt, la réalité. Ihi, d lefhama n lsas ara d-nini, neɣ d lsas n lefhama n ddunit. D tagzut tamedrut, et de la compréhension fondamentale n wayen i yellan d tilawt, la réalité, akk amek amaḍal i ileḥḥu, comment que le monde fonctionne. Ihi, akken walaɣ, yal amdan yesɛa awal-ines umaḍal, yebɣa-t neɣ ur t-yebɣa ara. Acku amdan yefka-yas-id Yillu. Yefka-yas-id Yillu allaɣ. Sidi Ṛebbi. Ya, yefka-yas-id Yillu allaɣ, yefka-yas-id Ṛebbi allaɣ. Amdan yessaẓan akk yessebrurus. Amdan il raisonne, il analyse. Amdan d amegzu. L'être humain est très intelligent. Ma tettmaqleḍ ar wayen i d-islunfa umdan, neɣ ar wanda i yewweḍ umdan, d ayen yessewhamen. Akken d-nniɣ, amdan d amegzu, intelligent. Ihi, yal amdan i d-yefka Yillu ar lqaɛa, yesɛa takti, une idée, n wayen i yellan d tilawt, la réalité. Meɛna ilaq ad nẓer, mačči ayen akk i yesɛa umdan, neɣ amek akk yettwali umdan tiɣawsiwin, ayen i d tilawt i yella, la réalité i yella. Ihi, awal-agi umaḍal a Qader, am win akken i d-yeṭṭfen nnwaḍer, yelsa-tent i wakken-ik ad iwali amaḍal yes-sent. Aql-i tura, a Qader, ttwaliɣ. Al Capone, Tura, a Qader, ttwaliɣ yal taɣawsa i yellan dagini d tawraɣt. Ttwaliɣ akken d awraɣ, yal taɣawsa i yellan dagini, ttwaliɣ-tt d tawraɣt. Taɣawsa, d acu-tt? Taɣawsa d lḥaǧa. Lḥaǧa, illa. Ihi, nekk ttwaliɣ afenǧal-agi-ni d awraɣ. I kečč, a Qader, amek i tettwaliḍ? Nekk ttwaliɣ ccɣel uzegzaw, iqermec akken cwiṭuḥ d acebḥan, xemna cwiṭuḥ ijeǧǧigen. Ya. Yezzi, d imdewwer. D imdewwer. D imdewwer. Ya, yella wayagi-ni. Mi tura nekkini ttwaliɣ-t d awraɣ, keččini tettwaliḍ akken i ilaq. Ihi, mačči ayen akk i yettwali umdan si tudert d tilawt i yella, la réalité i yella. Yiwen ufenǧal, yiwet n tɣawsa, nekk ttwaliɣ-tt d tawraɣt, Qader s nnwaḍer-ines yettwali-tt mačči d tawraɣt, yettwali-tt akken tella. D tagini i d tilawt. Mi, acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Qader, yal amdan i d-yefka Yillu lqaɛa, seg wallaɣ-ines yesɛa ccɣel n nnwaḍer, yettwali amaḍal yes-sent. Mi, meɛna, maca mačči ayen akk yettwali umdan d tilawt-inna, la réalité. Ɣef waya umdan ilaq ad yettwali tudert akken i ilaq. Tura, ad ṭṭleɛ ar Muḥend akked d Leḥlu. D acu tennam deg wayen i d aɣ-d-yenna akka Sami? Fket-aɣ-d ṛṛay-nwen. Ayen i d-yenna akka Samir, d ṛṛay yelhan, akken i nẓerr ddunit, akken i nettɛic aql-aɣ tura di ddunit, nẓerr lɛibad, myal yiwen amek iẓerr ddunit, myal yiwen amek iẓerr amaḍal, u akka i k-yenna akka, wa iẓerr-it d awraɣ, wa iẓerr-it d azegzaw, wa iẓerr-it d arbiɛi, myal yiwen sani yessaweḍ lmux-ines bac ad iẓer, yeɛni, ddunit amek tettili. Ẓerreɣ ad d-fkeɣ kra inatan, imedyan ɣef wawali umaḍal. Lemtel, ɣef wawali umaḍal. Awali-agi umaḍal yesɛa azal meqqren ar yimdanen, xaṭer imdanen, akk imdanen, sfelsaɣ akk imdanen, sɛan awali umaḍal. Mi kul yiwen amek i t-yettwali. Mi yiwen umaḍal, yella kan yiwen umaḍal si ddunit. Yella kan yiwen umaḍal, la réalité. Ulac amaḍal nniḍen i yellan. La réalité, yeɛni, d lḥaqiqa. D tilawt, d tilawt. Yella yiwen umaḍal, qqaren-as tilawt. Tura nekkini lliɣ uqbel ad iliɣ d amasiḥi. Tudert-inu, lliɣ ttwaliɣ awali umaḍal nniḍen. I tettwaliɣ ara s tilawt. Ur tettwaliḍ ara akken i ilaq ad twaliḍ. Ur tettwaliɣ ara akken i ilaq. Mi tura, imi uɣaleɣ d amasiḥi, uɣaleɣ ttwaliɣ, uɣaleɣ kumaṣiɣ ttwaliɣ awali umaḍal s tilawt. Semḥ-iyi kan, mi d-tenniḍ d amasiḥi, xaṭerc, ɛla kulli ḥal, nekkni d tarwa ugellid n Sidi Ṛebbi s liman, liman, amek i s-qqaren s winna? Taflest. Taflest. S laman deg wayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella deg wawal n Ṛebbi, yers-d deg lemtul, amek as lemtel, amegda, amek i s-qqaren l'exemple s teqbaylit? Amedya. Amedya. Le pluriel, ticki s waṭas. Imedyaten. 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 Ihi, yers-d deg wawal n Ṛebbi deg imedyaten, deg uḥric 29, deg tseddart 18. Yenna-d belli manda ulac awali, iẓri, anda ur tettwali ara, agdud inegger. Agdud inegger, yeɛni, lmeɛna-ines dagini, anda bunadem ur yettwali ara s wakken tiẓri d as-d-ifka Sidi Ṛebbi, agdud-nni ur ittruḥ ara ar wanda i yelha, lameɛna ittruḥ ar nnger-ines, ar uɣelluy-ines. Tura ad d-qqleɣ arma d ɣur-k, a Sami. D acu i d azal? Azal neɣ lqima, l'importance, winna amek i s-qqaren, awali umaḍal. Awali umaḍal. Awali umaḍal, a Qader, d axatar, est très important. Acku amdan yesɛa takti, une idée, n wayen i yellan d tilawt, la réalité, si tudert-is n yal ass. Ayen akken i umdan i yettwali d tilawt, la réalité, ayen i yettarra d tidet. Akk ɣef wayen i yesfales. Amdan yesfales, yettamen ɣef wayen i yeẓra yella d tidet. Ayagini d ameẓlu, c'est logique. Amdan yesfales ɣef wayen i yeẓra yella d tidet. Ma tmaqleḍ ar wayagini, a Qader, ad d-tafeḍ tella tmeẓla, la logique deg-s. Keččini, ticki ara tesfalseḍ ɣef lḥaǧa, ara tamneḍ ɣef lḥaǧa, tamneḍ ɣef wayen i yellan d tidet. Ulac win yebɣan ad yamen ɣef wayen i yellan ara d tidet. Ihi, awali-agi umaḍal d axatar, important. Acku awali umaḍal n wemdan yessizrir, il influence anagraw n usfales-ines, le système de croyance. Lakk le système de croyance n wemdan, anagraw n usfales n wemdan, yessizrir azalen-ines. Yeɛni, azalen, c'est les valeurs. Samḥ-iyi kan, tini s imeslayen akka fessusen cwiṭuḥ. Yeɛni, akken yettamen bunadem ara iruḥ ttexmam-ines, s wakken daɣen ara d-teffeɣ tudert-ines. Yella wagi, yella wayagi neɣ ur tefhimeɣ ara? Ticki ad nettmeslay a Qader ɣef wawali umaḍal, nettmeslay ɣef wayen i yellan d tilawt, la réalité. Xaṭer amdan, ayen akken i yellan ɣur-s d la réalité, d tilawt, d ayen-ik ara yerr d tidet. Ayen-ik ad yuɣal ad yesfales yes, ad yamen yes. Xaṭer amdan yettamen s wayen i yeẓra yella d tidet. Ihi tura, anagraw-agi n usfales, le système de croyance, ansi i t-id-yettawi umdan? Amdan yettekkes-it-id seg wawali-ines umaḍal, amek i yettwali amaḍal. Akken yettwali ddunit. Akken yettwali ddunit. Amek yettwali ddunit. Seg wamek i yettwali ddunit. Aynat-agi, anagraw-agi n usfales, yekkes-it-id umdan seg wacu i yettwali umdan d la réalité, d tilawt. Lakk diɣent azalen, les valeurs n wemdan, yetteɣlayen ara deg igenni. Yettekkes-iten-id umdan seg unagraw n usfales-ines, seg le système de croyance-ines. S wayen yettamen, amek yettamen. S wayen yettamen, dinna i d-yettekkes azalen-ines. Lakk diɣen a Qader, azalen neɣ anagraw n wazalen, un système de valeurs n wemdan, yessizrir imenzayen, les principes n wemdan. Imenzayen-agi, yettekkes-iten-id umdan seg wawali, seg unagraw n wazalen-ines, le système de valeurs-ines. Din i d-yettekkes umdan les principes-ines, imenzayen-ines. Diɣen imenzayen n wemdan, imenzayen n wemdan ad d-beggnen d acu ara yexdem umdan. Ad d-beggnen igiten n wemdan, les actions n wemdan. Twalaḍ amek awali umaḍal i yezmer ad d-ibeggen amek yettidir umdan tudert-is. Acu ara yexdem umdan. Yeɛni, akken tettwaliḍ ddunit, akken tettwaliḍ amaḍal, ara tili tudert-inek. Akken tella tudert-inek, ara tettwaliḍ amaḍal. Neɣ xaṭi? Ya, tura akkagi, akken tella tudert-inek, axaṭer yal yiwen amek yettwali amaḍal. Yal imdan amek yettwalin amaḍal. Tura, anef-iyi a Qader ad k-d-fkeɣ amedya. Ad k-d-fkeɣ sin imedyaten. Anef-iyi ad bduɣ s umedya i yellan d amdag, positif. Tura ma yella umdan, seg wawali-ines umaḍal yettwali yella Ṛebbi, yella Yillu, Dieu existe. Akk yettwali Illu d netta i d ameslunfay n yal taɣawsa i yellan seg umaḍal-agi, seg le monde-agi. Yeɛni, ayen yellan akk deg wayen nettwali, d Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Ya, yella s imeslayen ifessasen akka cwiṭuḥ. Ya, ya. D Illu i d ameslunfay. Lakk yettwali Illu d leḥmala. Xaṭer yeẓra Illu d baba-tneɣ, iḥemmel-aɣ aṭas Illu. Ihi, d tagi i d tilawt, i la réalité ɣer umdan-agi-ni. Ayen akka i k-id-nniɣ, ayen umdan i yettwali d tilawt, la réalité, ayen i k-yettarra d tidet. Ɣef wayagi amdan-agi-ni yesfalas belli Illu d tayri. Tura, d ayagi, ayagi yella seg unagraw n usfales-ines. Yesfalas Illu d tayri i yella. Diɣen, anagraw n usfales n wemdan yessizrir azalen, les valeurs n wemdan. Ɣef wayagi amdan-agi, ɣef wayagi amdan-agi-ni, ad tafeḍ yettak azal i tayri. Ayɣer i yettak azal i tayri? Acku yesfales belli Illu d tayri. Amdan yettak azal. Yumen belli Sidi Ṛebbi d leḥmala, d tayri, ha? Ɣef wayagi yettak azal i tayri. Ɣef wayagi yettak azal i tayri. Axaṭer tura azalen n wemdan yetteɣlayen ara deg igenni a Qader, azalen n wemdan yettekkes-iten-id wemdan seg unagraw n usfales-ines, le système de croyance-ines. Tura nekki ad ɛeddiɣ. Diɣent, neɣ anef-iyi kan a Qader ad d-afeɣ, ad kemmzeɣ, ad d-fakeɣ takti-agi bɣiɣ ad d-iniɣ akkagi. Lakk diɣent, amdan-agi yettak azal i tayri. Diɣent azalen n wemdan ssizriren imenzayen-ines, influence. Influence imenzayen-ines, les principes-ines. Ɣef waya amdan-agi ad yesɛu, ad iḥemmel imdanen akken i iḥemmel iman-is, ayen i yettbuddu ara iman-is i yettbuddu ara umdan nniḍen, ayagi-ni yesɛa d amenzay, c'est un principe. Lakk imenzayen n wemdan ad d-beggnen d acu ara yexdem umdan. Meɛna ɣef wayagi amdan-agi a Qader, xaṭer yesɛa azalen-agi yelhan, yesɛa les principes-agi yelhan, ayen i yebɣa iman-is i t-yebɣa i wayeḍ, ad tafeḍ lakk iḥemmel iman-is, akken i iḥemmel iman-is, i iḥemmel imdanen nniḍen, ad tafeḍ amdan-agi-ni seg yigiten-ines, s les actes-ines, ad tafeḍ, ad twaliḍ, iḥemmel imdanen nniḍen, yettqadar-iten, yettbuddu ayen yelhan i yimdanen nniḍen, yettɛawan wiyaḍ. Ad tafeḍ ixeddem igiten, les actions yelhan, neɣ les actes yelhan. Ḥaca ma d ɣur-k, Samir. Twalaḍ amek awali umaḍal? Amek awali umaḍal i yezmer ad d-ibeggen acu ara yexdem umdan? Acu ara yexdem umdan. Teqqel ḥaca ma d ɣur-k, akken i s-inna ḥemmleɣ-k rniɣ iman-iw. Teqqel ḥaca ma d ɣur-k. Tura, kunwi, Leḥlu akked Muḥend, deg wayen i d-yenna akka Samir, yeɛni akken tettwaliḍ, akken tumneḍ, akken tumneḍ ara tili tudert-inek, neɣ akken tella tudert-inek ara tettwaliḍ ddunit, ara tettwaliḍ ayen i d-iḥka kan Sami, i d aɣ-d-yenna. Kunwi, amek, d acu ara tinim, amek tettwalim ddunit? Nekk zemreɣ ad d-fkeɣ kra imegdan ɣef winnat-agi, ɣef wali umaḍal-agi, ɣef winnat i yellan, ayɣer i yella d axatar. Wali umaḍal, ayɣer yella d axatar, ayɣer yella important. Tura amdan, tura imdanen, xaṭer tella tilawt, la réalité. Amdan tura ma yettamen s la réalité, ilaq tura ad iẓer d acu la réalité. Xaṭer aṭas n yimdanen, ama qqaren-as tagi la réalité, ma mačči d tin la réalité. Llan imdanen ttwalin la réalité, akin tagi la réalité, tagi ar ɣur-i d la réalité, tagi mačči la réalité. Mi xaṭi, tella yakan yiwet la réalité. Ilaq ad nẓer belli d Yillu i d la réalité. Ilaq ad nẓer la Bible, ayen i yellan si la Bible, d tinna i d tudert. Azalen-agi, amdan anda ad d-yawi azalen-agi, ad ten-id-ikkes si la Bible. Ad ten-id-ikkes seg wawal i d-yenna Yillu. Semḥ-iyi kan a Muḥend, ad s-d-fkeɣ awal ma yebɣa Leḥlu ad d-yini kra imeslayen, uqbel ad ɛeddiɣ ɣer usteqsi ar zdat, yeɛni asteqsi d-iteddun. Nekkini d acu i zemreɣ ad d-iniɣ ɣef annect-agi, yeɛni tamɛict n umdan neɣ ddunit-is, lḥayat-ines, zemreɣ ad d-iniɣ tcudd ar wayen i s-yettamen. Akken i d-yenna gma-tneɣ Samir, amdan ma yumen yella Ṛebbi, d Ṛebbi i ixelqen ddunit, u Ṛebbi d Ṛebbi n leḥmala, d Ṛebbi yettɛawanen, d Ṛebbi yesɛan leḥnana, tɛeqleḍ amdan-nni yettamen s wannect-nni, ma netta ddunit-ines ad tili am akken i yebɣa Ṛebbi, yeɛni ad tili ddunit-ines ḥninet, ad tili ḥemmel wayeḍ. Lameɛna, mi ara neṭṭalay deg ddunit-agi, myal yiwen amek i tt-iẓer, myal yiwen s wacu i yettamen, akka i k-yenna gma-tneɣ Muḥend, yeɛni, yenna-yak yella yiwen ad k-yini d tagi d tidet, wagi d lḥeqq, wagi d abrid, lameɛna netta ur yeẓri wara belli mačči d win i d lḥeqq. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet, a Samir, ad d-kemmleɣ ɣef wawal n gma-tneɣ Muḥend, yeɛni tidet, abrid, yeɛni tamuɣli n ddunit, nezmer ad tt-naf deg wawal n Ṛebbi, deg tektabt iqedsen. Ṛebbi, yeɛni, ama nmuqel Lmasiḥ, asmi iɛac dagi deg ddunit, asmi yella deg ddunit, yettɛic am nekkni, yefka-d amedya, neɣ yefka-d l'exemple lɛali, amek i ilaq bnadem, s wacu i ilaq ad yamen, s wacu i ilaq ad iɛic, amek i ilaq ad iɛic, amek i ilaq ad yidir, amek ay yili, daɣen, d acu i yellan très important, lḥaǧa, yeɛni, yellan très important nniḍen, mačči amek ad tɛiceḍ ka keččini, amek ad tɛiceḍ gar-ak d watmaten-ik, gar-ak d wigad i k-id-iqerben, ama d imawlan-ik, ama d lǧiran-ik, ama d anda i tettɛiciḍ, amek ara tili temɛict-inek, yeɛni les relations gar-ak d Yella wagi a Leḥlu. Mi tura, awali umaḍal n wemdan ad d-ibeggen amek ara yidir tudert-is. Tura, anfet-iyi kan ad d-fkeɣ s temɣawla amedya i yellan d ibaw, négatif. D yahwa, d ayen ur nelha ara. D ayen ur nelha ara, amedya ur nelha ara, négatif. Ihi, sliɣ-as i yiwet n tmeṭṭut taqbaylit, tenna-yas: "Win yewwin deɛwessu, ad s-d-ifk Ṛebbi aṭas n teḥdayin." Ihi, ɣur tmeṭṭut-agi, seg wali umaḍal-ines, d tameṭṭut i t-id-yennan. D tameṭṭut taqbaylit i d-yenna ayagi. Tenna-yas: "Win yewwin deɛwessu, ad s-d-ifk Ṛebbi aṭas n teḥdayin." Ihi, ɣer tmeṭṭut-agi, seg wali umaḍal-ines, tettwali taqcict d deɛwessu. Deɛwessu. D tagini, d tagini. Semḥ-iyi kan, tiḥdayin, safi, d tiqcicin i yesɛa, aya, d yessi-s. Ok. Nwiɣ, fehmeɣ-tt akken nniḍen. Win yewwin deɛwessu, d win ara ijewǧen aṭas d lxalat. Win yewwin deɛwessu ad yesɛu, tenna-yas tmeṭṭut-agi, win yewwin deɛwessu, ad s-d-ifk Ṛebbi aṭas n teḥdayin, ad yesɛu tiḥdayin. Ticki d arrac i yesɛa, safi, mačči d deɛwessu, d lbaraka. Lbaraka. Ihi, tura, seg wali umaḍal n tmeṭṭut-agi-ni, tettwali taqcict d deɛwessu. D tagini i d tilawt, i la réalité ɣur-s. Akken d-nniɣ, ayen umdan i yettwali d tilawt, la réalité, ayen-ik ad t-yerr d tidet. Acu i yettamen? Ad yesfales ɣef wayen-ik. Ayen-ik ad t-yerr d tidet. Ɣef waya tameṭṭut-agi-ni, seg unagraw n usfales-ines, dans le système de croyance-ines, tesfales aqcic akked teqcict imgadan ara, iɛdilen ara. Ihi, ɣef waya tameṭṭut-agi-ni ad tafeḍ tettak azal i uqcic, yettak ara azal i teqcict. Ansi s-d-tekka, ayɣer i tettak azal i uqcic, yettak ara azal i teqcict? Acku, ayɣer, axaṭer, parce que tettamen, tesfales, aqcic akked teqcict ur mgadan ara, ur ɛdalen ara. Ɣef ay tettak azal i uqcic, tettak ara azal i teqcict. Ihi, dinna aqader ad twaliḍ di twacult-agi-ni, axaṭer yettak ara azal i teḥdayin, i yessi-s, ama tella kan lḥaǧa yelhan deg uxxam, ad s-tefk i uqcic, ad s-tefk i warrac qbel. Tbudd aqcic, ad tbudd aqcic ɣef teqcict. Ma tella tɣawsa yelhan. Ma tella tɣawsa akka yelhan, ad s-tefk i warrac, ur tettak ara i teḥdayin. Lakk ma yella acu d-yeggran, ad tefk i teḥdayin. Diɣen, tameṭṭut-agi-ni tceggeɛ arraw-is, arrac, tceggeɛ-iten ar uɣerbaz, ar l'école. Meɛna, tceggeɛ ara tiḥdayin ar uɣerbaz. Ma qqiment xedment deg uxxam, ma qeddcent deg uxxam. Llant akka tidak i tceggeɛ, mi i tent-tessebɣes ara i wakken ad ɣrent. Tessebɣas kan arrac i wakken ad ɣren. Tura di twacult-agi, tiḥdayin-nni ɣrant ara. Lakk yiwen ubrid, yiwen wass, yelli-s tenna-yas, a yemma, kemmini, ayɣer d arrac kan i tḥemmleḍ? Après, ɣer tameṭṭut-agi, d arrac kan, tettak azal i warrac, yella aṭas umennuɣ, ur tettemlaɛ ara nettat d yessi-s, ttnaɣent yal ass, ar tura i tent-tettlaɛ ara, ar tura i ttemlaɛin ara. Ayagi-ni yewwi-d aṭas lqerḥ, yewwi-d aṭas lkeṛh, lakk d wayen n diri ɣer twacult-agi. Ayagi yeqqel tura d agnu ameqqran seg twacult-agi. Ihi yiwen, tura, bac akken ad yefru agnu-agi i yellan si twacult, ilaq ara ad yettmaqal kan akka ar sufella. Ilaq ad iẓer ansi i d-yekka le problème-agi, ugnu-agi-ni. Ilaq ad t-yekkes seg waẓar. Nekkni neqqar d ṭṭmeɛ n uqcic. Semḥ-iyi kan d lemtel-agi-ni. Ini-as d ṭṭmeɛ n uqcic i d-yernan taqcict. Semḥ-iyi kan a Sami, dɣa ad kemmleɣ taqsiṭ-agi-inek, axaṭer taqsiṭ-agi n Sami mazal ur d-tfukk ara akken ilaq. Yella wacu walaɣ nekkini yella deg-s. Ayɣer tameṭṭut-agi fi d-ihḍer akka Sami, i tettamen, i terra tameṭṭut taqcict d aɛewsu? Xaṭer ilaq ad nẓer di tmurt-nneɣ, yiwen ma yesɛa aqcic, ccɣel am akken ad yimɣur, ad yettkel fell-as, ad yexdem fell-as. Ilaq ad nẓer ttkala-agi nesɛa-tt di tmurt. Imawlan-nneɣ, neɣ tiwaculin-nneɣ, sɛant ayagi-nni, ǧǧan-t-id imezwura, ttwalin argaz ccɣel d lbaraka. Argaz yezmer ad yexdem, argaz yezmer ad yexdem fell-asen. Mi tameṭṭut yezmer ad texdem fell-asen. Ilaq ad neẓret, ilaq ad nawḍet anda ara nettwalit tameṭṭut akked urgaz ɛedlen. Anda ara nettwalit tameṭṭut akked urgaz, tameṭṭut anda ilaq ad tcontribuer à l'économie. Meɛna, tura akken walaɣ, semḥ-iyi a Samir, gezmeɣ-awen awal, s tamemt, s tamemt neɣ s latay, s latay, i d awen-gezmeɣ awal. Xaṭer tamsalt-agi tura n urgaz akked tmeṭṭut, ad nuɣal ɣur-s. Ttṛebeyya, ad nuɣal ar ɣur-s deg tedwilin i d-iteddun. Safi, d aya i d awen-, tura, aqader, semḥ-iyi, semḥ-iyi a Samir, ilaq-iyi ad d-fakeɣ, xaṭer sɛiɣ kra n yisteqsiyen, ilaq ad ten-id-fakeɣ. Tura, lemtul-agi d aɣ-d-tefkam akka, les exemples-agi-nni, aṭas daɣen i yellan, les exemples nniḍen deg tmurt-nneɣ, amek i d-nettwarebba, amek i ɣ-sseɣren, amek i tura, amek ara nexdem, i tura d acu i ɣ-ilaqen i wakken ad nbeddel, xaṭer mačči kan ad d-tiniḍ atan dagini, atan dagini wugur, atan dagi le problème, ad t-teǧǧeḍ akken. Ilaq ad s-d-tafeḍ ddwa. Ilaq ad s-d-tafeḍ tifrat. Ilaq tifrat. Tura nekkni d acu ara s-naf ihi i wawal-agi, win ata i wawal-agi umadal, i wakken ad t-nseggem, i wakken ad yili yelha. D acu i d lsas-ines? Xaṭer ad d-asent akk tedwilin nniḍen, anda daɣen ara d-nehder ɣef tina. Meɛna kra imeslayen, ur ɣ-d-igri aṭas n lweqt, d acu i d lsas-ines? I wakken keččini i ibeddel akken tettwaliḍ ddunit, neɣ keččini, neɣ keččini, neɣ akken i ttwaliɣ nekkini, d acu i ɣ-ibeddlen, d acu i ɣ-d-ifkan tazmert i wakken ad nbeddel akken tawalit-nneɣ n ddunit. Ad d-bduɣ s yagini. Ad d-qqleɣ ḥaca ma d ɣur-k, Samir, ma ulac fell-as. Tanemmirt tameqqrant, a Ɛebdelqader, tikkelt-agi mi d-tezwareḍ yes-i nekkini, ur tettuḍ ara. Yeɛni, ad k-d-fkeɣ kan akka amedya d amecṭuḥ, axaṭer ma hedreɣ-d ɣef fell-i, nekkini, axir ma hedreɣ-d ɣef wayeḍ, axaṭer akka d ayen i ɛaceɣ, d ayen i jerrbeɣ. Tessneḍ iman-ik. Ssneɣ iman-iw, ẓriɣ amek i ɛaceɣ, ẓriɣ amek i lliɣ zik, ẓriɣ amek i ttɛiceɣ tura. Yeɛni, zik ẓriɣ daɣen amek i ẓerreɣ ddunit-agi, akken i tt-ẓerren akk meḥsub medden nniḍen. Lameɛna nekk ufiɣ lsas bac lɛebd ad ibeddel, bac lɛebd ad yekkes akk wayen n diri di tudert-is, akk la ttxemmim-agi n diri. Ufiɣ, yeɛni, awal n Lmasiḥ yellan i d-irsen deg wawal n Ṛebbi, deg winat, deg la Bible. La Bible, Lkitab Lmuqeddes. Lkitab Lmuqeddes i s-qqaren s taɛrabt. Yeɛni d win i d lsas n tudert n ṣṣeḥ di ddunit-agi, win ibɣan, yeɛni ad ibeddel, win ibɣan ad yeddu deg ubrid yelhan, ulac amedya, ulac l'exemple yellan am awal, am akken i d-ires seg wawal n Ṛebbi. D Ṛebbi i d-yettaken tafat, i d-yettaken ddunit. Ala Ṛebbi i izemren ad ibeddel ul n lɛebd neɣ amdan. Saḥit a Leḥlu. Ulac aɣilif. Muḥend? Yes. Nekk akken ttwaliɣ, zemreɣ ad d-fkeɣ amedya ɣef winat-agi, ɣef amek i s-qqaren, ɣef tudert n win yellan d amasiḥi. Ayen walaɣ nekkini, ad texẓer tura yiwen, lɛebd i yellan d amasiḥi, amek i transformi Ṛebbi tudert-ines. Amek amdan i yellan, illa ara issin ara tidet, amek Ṛebbi, issin ara Ṛebbi, tudert-is ur transform ara, ibeddel ara. Ṣafi, amdan-agi-ni, kam amdan i yellan transform tudert-ines, ad d-yefk lefru yelhan i wiyaḍ. Ṣafi dagi-ni, amdan nniḍen, ama ilaq ad yissin Ṛebbi. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Saḥit a Muḥend. Sami, awal kan, ayen amek i s-qqaren, d abecṭuḥ. Tura, d-yegra aṭas n lweqt. D-yegra aṭas n lweqt. Akken i d-tenniḍ, awali amaḍal, ilaq amdan yesɛu awali amaḍal i yerṣan seg wawal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi. Ilaq awali amaḍal n umdan, ilaq ad yili d adlis ilan, biblique. Ma ad iɣer akka ubnadem ayen adlis il, la Bible, ad d-yaf yella deg-s uwali amaḍal. Axaṭer seg la Bible tella seg-s takti, une idée, neɣ une image n tilawt, la réalité, une image de la réalité. Ihi amdan ilaq ad yesɛu awali amaḍal i yellan biblique. Ayɣer i ilaq ad yesɛu awali amaḍal i yellan biblique? Ok, tura s wagi, s usteqsi-agi-ni, s ara ken-id-ḥebseɣ akkit, xaṭer atan ur ɣ-d-iggra ara lweqt, ha? Tura neḍmeɛ deg Sidi Ṛebbi belli wid i d-iḍefren akka tadwilt-agi-ni d aɣ-d-islan, neḍmeɛ negra-wen cwiṭuḥ kan akka n waman ar yimi-nwen, i wakken-nni ad tebɣum ad tmaqlem, ad ṭṭillem ɣer tedwilin i d-iteddun. Nebla awali yelhan, agdud yenger. Wagini d ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Tanemmirt tameqqrant imi d aɣ-d-tḍefrem akka, tanemmirt tameqqrant imi d-ṭṭallem. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Saḥitu a Sami, Muḥend akked Leḥlu. Nessaram ad nemyiger d yid-wen di tedwilt i d-iteddun ɣef yisem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.